semuanya, salam sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Pi Cooking Channel. Kali ini aku mau bikin ramuan untuk obat batuk ya teman-teman. Maksudnya ini untuk meredakan ya. Jadi nggak sekaligus minum ini batuknya langsung hilang ya. Ini sekedar terapi ya teman-teman. Ini ada kayu manis, serai, kunyit, jahe, dan lemon serta madu ya. Jadi semua digeprek. Jahenya digeprek, kunyit digeprek, terus ada juga serai ya, kunyit juga digeprek ya. Ini warna kuningnya tuh dari kunyit dan perasan setengah jeruk lemon ya teman-teman. Dan untuk airnya ini sekitar 500 ml ya, karena pancinya kecil teman-teman. Kalau bisa airnya tuh sampai setengahnya minimal ya, sehingga semuanya sudah keserap sari-sarinya. Nah, kita saring, kemudian kita tambahkan 1-2 sendok makan madu ya. Lebih baik pakai madu. Kalau jahe itu kan untuk menghangatkan tenggorokan ketika batuk, itu tenggorokan terasa gatel. Nah, itu saya suka merebus jahe. Nah, ini kunyit juga untuk meredakan pernapasan ya teman-teman. Karena kalau batuk itu engap rasanya. Nah, itu kunyit mampu meredakan, memplongkan pernapasan kita ya. Kayu manis ini untuk pengharumnya ya, sama lemon teman-teman, karena ini lemon juga bisa untuk meredakan batuk ya. Rajin-rajin aja, tapi ini namanya ramuan ya. Jadi kalau ramuan itu tidak langsung ya, obat batuk pun juga, obat-obatan juga nggak langsung, jadi ada tempo gitu. Oke teman-teman, ini diminum hangat-hangat ya. Semoga videonya bermanfaat dan rasa serehnya itu, aroma serai sama kayu manisnya itu mampu menghilangkan bau kunyit sama jahenya ya teman-teman. Jadi serasa minum jamu tapi tetap wangi gitu. Oke, selamat pagi, semangat pagi, sampai jumpa lagi.